Di yunyu n 1965, teḍra tiyita n uwanek di tmurt n Lezzayer ideg ur ɣlin ara idammen. Lameɛna mačči d agdud i tt-ixedmen, d lɛesker. Aḥmed Ben Bella, berzidan amezwaru n tmurt n Lezzayer, iḍerreq-it Kulunel Hwari Bumedyan si tqacuct udabu. Imir-nni tfuk yiwet n tallit deg umezruy n Lezzayer, tnulfa-d ddewla tamaynut. Ddewla-agi ur tebni ara ɣef tugdut akked upluralizm. Tebna ɣef lɛesker, tatiknukrasit akked usteɛmer. Di 3 Ṭuber n 1963, s lemɛawna n lɛesker, Ben Bella yuɣal am akken d sselṭan n Lezzayer. Iṭṭef adabu s lekmal-is, yekmes tamurt gar ifassen-is. Ɛla ḥsab n tmenḍawt, Ben Bella yuɣal d aqerru n uwanek, d aqerru n unabaḍ, yerna d netta i isbeddayen akk ikersiyen iɣarimen akked ikersiyen iserdasanen. Akken daɣen, s wudem unṣib d netta i d aqerru n lɛesker. D acu kan, si taggara n useggas n 63 d asawen, simi yettnerni lǧehd n lɛesker. Taredsa taɣelnawt taɣerfant, neɣ s trumit l'Armée nationale populaire, tettwasuddes nezzeh, yerna tessekcam xilla idrimen. Yuɣal lɛesker am akken d awanek daxel n uwanek azzayri. Lameɛna, lɛesker yebɣa d netta kan ara yilin d awanek azzayri. Di tadyant umi neqqar taɣzent n 65, lɛesker n Bumedyan iṭṭef adabu di tmurt n Lezzayer. Tadyant-agi tesbeggen yiwen n paradoxe di tsertit n Ben Bella. Seg yiwet tama, d lɛesker i t-isersen ar ukersi n leḥkem, si tama tayeḍ, yebɣa ad isenqes adabu n Bumedyan, i yellan d aqerru aḥeqqani n lɛesker. Xas ini-d Ben Bella yendi i yiman-is tifxet. Issufeɣ bessif seg ukabar widak akk i yettamnen s tugdut akked tegrawla, yufa-d iman-is weḥd-s mgal Bumedyan. Yexdem ayen umi yezmer i wakken ad yeḥbes alluy n Bumedyan ar tqacuct udabu, issefsi agraw n Wejda. Ciṭuḥ ciṭuḥ, yuɣal Ben Bella am akken d ameḥbus n lɛesker. Tekker taɣzent asmi yeẓdem Ben Bella ɣef Ɛebdelɛaziz Butefliqa, yiwen n lyuṭna ixeddmen ddaw leɛnaya n Bumedyan. Ben Bella yeɛreḍ ad s-ikkes amkan-is deg uɣlif n temsal tiberraniyin, neɣ s trumit le ministère des Affaires étrangères. Di 19 yunyu n 65 tefra teɣzent. Kulunel Bumedyan yexdem tiyita n uwanek. Ben Bella yettwakkes-as umkan-is n berzidan, ḍeggren-t ar lḥebs, Bumedyan yeṭṭef amkan-is. Xas akken imezdaɣ n tmurt n Lezzayer votan 95% ɣef Ben Bella, ulac wi d-yekkren asmi t-sseɣlin si tqacuct. Mbeɛd tiyita n uwanek sɣur lɛesker n Bumedyan, tamurt n Lezzayer tufa-d iman-is mebla tamenḍawt. Lameɛna, ur tuɣal ara Lezzayer d awanek yebnan ɣef tugdut. Di 5 yulyu n 65, ass n umuli wis tlata n tmunent, yexdem Kulunel Bumedyan aberraḥ ideg i d-yessefhem lsas aẓrayan n uwanek. Yenna-yas labud ad nesbedd yiwen uwanek yebnan ɣef wazalen aɛraben d islamanen. Seg wasmi yeɣli Ben Bella si tqacuct udabu, d lɛesker i iḥekmen tamurt n Lezzayer. Ikersiyen n lwaliyat akked ikersiyen n yimɛelmen n tkubaniyin tiɣelnawin ttunefken akk i yiɛeggalen n lɛesker. Xas ini-d yeẓdem lɛesker ɣef uwanek am akken d imenɣi. Seg wasmi yexdem tiyita n uwanek berzidan Bumedyan, ikkes akk tanemla n Ben Bella, yerra akapitalizm n uwanek deg umkan-is. Akken yettwali Bumedyan, d anagraw-agi ara yessufɣen tamurt si yir liḥala tadamsant ad d-tufa iman-is. Tikubaniyin tiɣelnawin timeqqranin, am tin icudden ar upiṭrul, ittusemma la Sonatrach, akked tin icudden ar wuzzal, ittusemma la SNS, uɣalent d lsas n tdamsa tazzayrit. La Sonatrach tettwaxleq di dujamber n 63, la SNS di ctamber n 64. D snat tkubaniyin-agi ara industrializin tamurt n Lezzayer. Ṭṭaqa imerkantiyen i yesfaydin seg unagraw adamsan i d-yesbedd Bumedyan. Lameɛna, deg wayen yeɛnan imezdaɣ menwala, liḥala-nsen simi tettirqiq. Tigellelt dima trennu, ama ɣer wid ixeddmen, ama ɣer wigad ur nxeddem ara. Ixeddamen ur ttwaxellṣen ara s wayen ilaq. D annect-agi i ten-yewwin ad nnaɣen i wakken ad d-awin lḥeqq-nsen, ladɣa wigad ixeddmen di luzinat. Si tazwara n useggas n 76, ixeddamen izzayriyen zgan xeddmen isundiden. Deg unebdu n 77, ḍran-d isundiden n lxedma imeqqranen. Kemmlen sya u sya almi d aseggas n 80. Tadamsa n uwanek azzayri tuɣal teqqen mliḥ s aznuzu n upiṭrul. Seg yidis nniḍen, tafellaḥt di tmurt n Lezzayer tenger. S tidet, tadamsa kkawen ifadden-is. Yal aseggas, ttgaǧan ar temdinin azal n 100 000 ifellaḥen akked imesdurar. Ssebba d lmizirya. Ayagi isnerna lexṣaṣ n tnezduɣt di temdinin. Tamurt n Lezzayer tufa-d iman-is deg yiri n lkaf, qrib ad tegrireb. Imi ddewla n Lezzayer ur tettak ara azal i tfellaḥt, agdud yuɣal ur yezmir ara ad yeɛkec iman-is. Tamurt n Lezzayer tuɣal tettaɣ-d aṭas n lqut si tmura tiberraniyin. Deg useggas n 1969, 70% n lmakla i yemmeččen di tmurt n Lezzayer tekka-d si zdaxel n tmurt. Deg useggas n 1980, tṣubb ar 30%. Agdud azzayri yerwa lmeḥna, ur itett ara s tawant. Deg useggas n 1981, sin imuren ɣef tlata igerdan ddaw 5 snin di leɛmar-nsen ur tetten ara ad ṛwun. 60% n ilemẓiyen lluẓen. Imi teqwa lmizirya di tmurt, Izzayriyen uɣalen ttunagen s waṭas, akken xeddmen zik-nni asmi ten-steɛmren Iṛumyen. Seg useggas n 62 almi d aseggas n 80, tdubli tɣerfa n Lezzayer, si 12 imelyunen imezdaɣ almi d 24 imelyunen. Lameɛna, taɣerfa n yiɣriben izzayriyen di Fransa tetripli di lweqt-agi kifkif. Tuli si 350 000 imezdaɣ almi d amelyun. 18 iseggasen seg wasmi d-tewwi timunent, tamurt n Lezzayer teṭṭef yir abrid i yewwin ilulufen izzayriyen ar tmurt-nni n wigad i ten-isteɛmren, luktra deg-sen d iqbayliyen. Kifkif am tallit-nni n usteɛmer afransis. Ɛla ḥsab n uǧernan Le Monde, gar 70 akked 80% n yiɣriben ittunagen ar l'Europe si Lmeɣreb d Leqbayel. Deg wayen yeɛnan ṭṭlaba, tamurt n Lezzayer tettwalas aṭas n yidrimen. Ṭṭlaba taberranit n Lezzayer tuli seg 2 imelyaren idularen d nnefs deg useggas n 72 almi 23 imelyaren u nnefs deg useggas n 79. Di lweqt-nni, Lezzayer tuɣal d yiwet si tmura yesɛan ṭṭlaba s waṭas di ddunit.